apor duri labangso kachesong lo. Anso se amek aphrang anso kaparpung. Mala abang ke pusung krungi. Lapen jasemet ke song aphan le kehang ta kali, ilitum ta chinilo, pini ilitum khei isi mei isi pulotangte, ajat asong ajat dhorom le kroi seta pini ke dak ke chepamang. Kadokave aphanta pini chehanglo. Si kardom neli pini riklo, punon lapen pini neli ri sangho atum punon laso dak ke bang amei, pini ke nelitum ke Karbi amei, party song aphan le dhorom ka-represent kali, mate party aphan le pini dak ke bang kalilo. Pini nelitum ke bang bang pini khei isi mei isi pini kachesong no aklam along chetong nang si pini dak chetong. Si jutang aklam along chetong ason, mane lammet aklam along chetong ason. Non si pini ta dak abang ke isi kachesong aklam along abang ke pini khei isi mei isi chetong bom si pini dak abang ke. Ilitum chetong bom nanglang. Ilitum Arleng atum ke kerem puta une, ya tu ne tame men. Sorkar pu atum abang ke pulo ho, isi abang ke labang adu lasi sorkar pu atum abang ke jasemet ke mo aphi alangtum kangyang hoi dolang ma, avelo ma, doji ma, ave ma, laso abang ke kata chikri do. Lake ahok alam lo. Lasi non dak PGR, VGR along ta jongsi eviction klemdet pulotangte non kachari anghoi along kangni Tuliram Ronghang kehai pen kachinglok, Amarsing Tisso kehai pen kachinglok, Team Karbi Anglong atum ta mo aphi anghoi avedet na pu kachematha ke do mati. Lasi halaso pressure abang do. Lasi klem jok lote pu kachematha si akehong dolo. Lasi halaso along abang ke rat atum jongsi pressure pipe ingtoide, nangtum klemkle tik abang ilitum sangse, nangtum klemkle ilitum ke ingtonpe pu halaso pressure abang pipe pulotangte lake klemkle lo lake. Non ephrang ephrang kachesong bom nang. Chesong bom non Bangladesh along, Bangladesh along Prime Minister Sheikh Hasina non arpu pen chethan petsi ha adet kaprek si chepachongdam nangkok pi apotlo. Athema rat atum kehang ahormu, rat ademand abang ke halaso aphuthak abang ke Prime Minister ke kachingkiji aphan aning hanghe, negotiation aphan aning hanghedetlo. Halaso aning kipungsi students atum, lo charli atum jasemet rat thurpaksi chesonglo lapen hala Prime Minister ko-an nangthin kethe, hala rat atum abang nangthin nangthin lang. Laso apotsi la-an chesong dutsi pini abang ke dak pini ahoklo. Monit atum avi aphi pulo voiphit seta pini ke hala dak ke asorkar ke lake krep thor. Lasi non interim government si keseng pulo, alangtum chechaklo, pini rat atum kopisi kehang ma halaso aphuthak atum rat pen kachingkiji lapen kapaplengji aphan itum bor-iponpo pusi ningje nangkok. Jo lahelo si rat kachesong ajakong lahelo. Klemkle tik abang ke chesong nangpo. Lahelo, atovar lo. Bor ilitum kachesong kangteng ponpo lasi abang puten setame. Tovar lo ilitum manda ladak kachesong kangteng abang lasi phasi chuli hui ponlo. Ilitum puten sorkar atum abang ke pen neli pulo mati di. Klem jok lote pu aphan seta atum ke atovar kachirilo. Lasi non apong apong chingvaidet seta eviction klemkledet abang ke lake bang areng kelok atum pu delaying tactic. Delaying tactic putangte lake apor kenam. Itum klempo ke, chingvai bomlo ke, chingki bomlo ke, pu lake isi a-tactic lo mati, lake isi abidi lo, apor kenam pu jo. Si rat aphan abang ke hala pamili chet, pamili chet, pa-ini chetpo mo abang ke pachesong un-edetji aphansi laso abidi lo. Lasi ilitum aini ne aphrang, ilitum selet le aphrang, ilitum laso kachesong abang non klemkrup nangpo. Lasi non ta pini armu checheng dopo lapen laso aphi abang ke indefinite strike. Indefinite strike pulotangte arni hok hepin kachesong. Komantu dong juni pu phil lake. Pulotangte lake sorkar atum ilitum kehang kasarlang laso aphuthak paplengple tik abang ke ilitum kesangsi lo. Lahelo. Gari motor kan tak tunang ne, lapen hem rit, public property, government property phalang lo pon nangne don atum. Oh, non stay order aphuthak abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang abang Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Kosonlo chongthudet pulotangte, athema stay order pu kachevan abang ke lake don 22, 22 houses. Don 22 atumsi Guwahati High Court along case pilo lapen Guwahati High Court asor kipu abang lahelo. Non town Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction keklemji pu along abang ke la don 22 aphan abang ke non amat ke palom ponvong nangji pusi pu. Non amat ke lata de, mo mo ta tharli longle pule pule. Non amat abang ke tharli ponri tha ponsi puchot. Abang ke dak ke don 2000 do. Don 2000 angbong pen la don 22 aphan palom vong ke thangta kalilo mati lake. Ana ke-ong lang kente. Itum klem nangnelo. Don 444 so sila. Halatum aphan tharli noi. Pi pulo tharliledet ke. Katharli haihe, lapen aning kehang he. Lahelo, non si non ke pathe ta pathe pulo rat aphan chongthui abang lahelo. Itum stay order abang si abang ke, itum abang ke tharli longledetlo pusi alangli abang ke rat aphan abang ke chobai CEM Tuliram Ronghang ke hai rat aphan chobaidet. Amlapati pen damthupo. Pen hala Sarthe Phangcho alam ta neli sapso pinpur ko ingtung lo. Sarthe Phangcho alongle alam lake dak Phelangpi lo Kheroni Don Bosco adung lo 2100 alongle aputhak. EM lapen non kikhibom MP Amarsing Tisso kehai alangli si pulo March 7, tangte Therepo achiklo 7 arni abang ke Sarthe Phangcho alongle along pen Paramananda Bhagat pen kechenglok hadak aron re pen kedo atum aphan tharlepo pu lake non kikhibom MP angho pen kebarvek alam lo lake di. A video ta internet along ta jok theklong hur lo lake. Sita tharle. Lahelo lasi rat aphan kachongthui ke lahelo. Anke nangchongthuidet ta ilitum doklip pulo tangte mo aphi ta lake nangchongthuibom. Lasi itum doklip nangne lahelo.